Kalian lagi cari alat terapi uap yang simple bisa dibawa kemana aja? Kenalin, ini dia Nebulizer Mask Portable dari UL M103. Dalam satu box sudah dilengkapi tas penyimpanan, perangkat nebulizer, masker anak, masker dewasa, mouthpiece, kabel USB, dan baterai. Cara pakainya juga mudah loh. Ada dua sumber daya, bisa pakai baterai atau kabel USB, dicolokin ke powerbank atau adaptor. UL M103 pakai teknologi ultrasonic mask terbaru, mengubah cairan obat menjadi partikel halus berukuran 3,7 mikrometer. Nggak perlu khawatir soal kebisikan. Nebulizer ini sangat sunyi jadi tidak mengganggu anak-anak. Kamu tertarik dengan produknya? Yuk cek keranjang kuning sekarang juga!